tout le monde, j'espère راكم ملاح, j'espère راكم ça va. Alors راح نكمل لكم la deuxième partie تاع la gastrulation. ما تنساوش قبل ما نبداو تابونيو لا شان يوتيوب et la page Instagram اذا راكم تحوسوا على لي كور ولا لي تي قلت لكم تلقاو فيها كلش. Alors دوكا نبداو بسم الله. Alors la fois passée حبسنا في هذا le point la formation de la lèvre dorsale blastoporale. Alors شفنا 4 stades كاين في la gastrulation 4 stades جوز عليهم باش يولي عندنا un gastrula. Donc le stade de l'encoche blastoporale, le stade de fer à cheval et le stade de bouchon vitellin et le stade de la fente blastoporale. Alors دوكا نشوفوا premier point où comment débute la gastrulation. Formation de la lèvre dorsale blastoporale. هنا واش يقول لنا environ 20 heures après la fécondation, au-dessous et au milieu de croissant gris, une encoche transversale et arquée va former la lèvre dorsale du blastopore. Donc après 20 heures après la fécondation, au milieu de croissant gris, alors voilà le croissant gris, وش يصرى تتكون لنا كلي une lèvre. هذه la lèvre هي منا اللي نعرفوا باللي بدات la gastrulation. Donc هاد la lèvre dorsale de blastopore. Donc هذه نقولوا لها la lèvre dorsale de blastopore. Donc قال لك une encoche transversale et arquée يعني شق ظهور شق هنايا ومتقوس يعني جاي متقوس كقوس va former la lèvre dorsale de blastopore. Donc هذا هو اللي يشكل لنا la lèvre dorsale de blastopore. Donc شوفوا كي نشوفوا هاد la lèvre dorsale de blastopore نعرفوا باللي هذاك لو جيرم بدا يولي ان gastrula ودخلنا في la gastrulation ما نقولولوش blastula. Donc voilà. Alors هاد لو ستاد اللي دوكا شفناه كي تشكل لنا هاد لا ليفر alors نقولولو stade encoche blastoporale. Donc jeune gastrula مازالو jeune au stade encoche blastoporale d'amphibien تاع l'amphibien. Alors voilà هذا هو l'encoche ou bien la lèvre. هذا le premier stade. Alors deuxième, donc قبل نعرفوا كيفاش comment se forme l'encoche blastoporale. Alors comment se forme l'encoche blastoporale يعني la lèvre هذه كيفاش la formation تاعها. Sa formation est due à la déformation d'un groupe de cellules endodermiques. Donc la déformation ou la تغير شكل مجموعة من الخلايا الباطنية de la zone marginale dorsale. Donc la zone هذه marginale dorsale. Voilà. Donc جينا على الداخل. Appelée cellule en bouteille. Donc يقولوا اسمهم une cellule en bouteille plutôt qui évolue en cellule pharyngienne de l'intestin antérieur. Ce sont les constrictions apicales de ces cellules qui déforment localement la surface du germe et amènent les cellules voisines à se courber vers l'encoche blastoporale et à pousser les cellules végétatives à l'intérieur de germe. Donc qui تصرى هاد la déformation تاع le groupe de cellules endodermiques يولوا على شكل une bouteille يعني ونعيطوا لهم cellules en bouteille. Voilà donc الشكل تاعهم كيفاش جاي. alors واش يديروا تاني قلنا alors تصرى la déformation تاع la surface de germe ويولوا les cellules de pôle végétatif يدخلوا داخل le germe على جال هاد la lèvre ou bien l'encoche blastoporale. Alors voilà كي صراو les mouvements morphogénétiques يبداو يدخلوا داخل هاد la lèvre كيما l'invagination l'embolie. Voilà. Donc هدايا مخطط يوري لك كيفاش تولي une cellule pharyngienne تولي une cellule en bouteille. Donc voilà تكون هكا normal. Après يولو كاين les microfilaments
d'actine, constriction apicale, microtubule هادو وين تصرى élongation. Voilà, donc تولي بشكل طولي يعني استطالة تصرى هنايا. Alors هادي une cellule en bouteille. Voilà. هنا aussi voilà cellule marginale profonde. هادو هنا يكونوا نورمال دي سيلول نورمال. ابري هنا واش يصرى كما يقولوا كاين لي ميكروفيلامون داكتين. فوالا انا في هاد لو بوين. فوالا كونستريكسيون ابيكال. فوالا هنا بدا يتشكل لونكوش بلاستوبورال. ابري يولو دي سيلول اون بوتاي لا ليفر دورسال du blastopore. Donc هنا هذه هي la lèvre dorsale du blastopore. Voilà. Et début de formation de l'archentéron. Donc نشوفوا كامل هاد les détails في le cours. Donc alors deuxièmement la formation des lèvres latérales blastoporales. Donc هذا le deuxième stade. Donc هنا les stades كيفاش نعرفوهم بتشكل هاد لا ليفر. Donc voilà هادو هما les stades. Donc هذه هي الخاصية تاعهم كيفاش نفرقوا بين كل stade et stade. Donc هنا واش يصرى formation des lèvres latérales. مع الاول شفنا لا ليفر dorsale بلاستوبورال. دورسال جايه هكا من الفوق. دونك علاه جايه او دو. دونك دوكا لي ليفر فونترال plutôt les lèvres latérales pardon les lèvres latérales. Donc par l'acquisition des lèvres latérales blastoporales, ce blastopore forme un arc ou fer à cheval. Donc شوفوا شتو يعني فهادوك رجل الحصان. دونك كاين كشغل هذيك القوس اللي دايرينهولو في رجلو هذاك. دونك شغل جاي السباطه ديالو جاي على شكله. دونك فير ا شوفال نقولوا له لو ستاد فير ا شوفال. تشكل هنايا alors تشكل la lèvre latérale à gauche et la lèvre latérale droite. Donc هادوما les lèvres latérales blastoporales. هادي la lèvre dorsale blastoporale et هادوما les lèvres dorsales latérales. Donc هذا c'est le pôle animal, pôle végétatif, côté latéral gauche, côté latéral droit. Donc gastrula au stade fer à cheval d'un amphibien. Alors دوكا راني نوريلكم لي ستاد. ابري نوريلكم لي موفمون لي صراو في لي ستاد. دونك فوالا برك باش نعرفوا شنو يصرا. Alors formation de la lèvre ventrale blastoporale. Donc il devient par la suite circulaire. Donc هدايا le blastopore يولي مدور circulaire يكتمل par la formation d'une lèvre ventrale. Donc voilà هذه هي la lèvre ventrale. Donc هنا يولي circulaire à la fin ويولي نعيطولو un blastopore. Donc هاد لو ستاد اسمو gastrula au stade bouchon vitellin باسكو خلاص تشكل لنا la lèvre dorsale plutôt ventrale pardon la lèvre ventrale تشكلت. Donc c'est bon ولا circulaire في le stade bouchon vitellin. Alors tout d'abord نعاودو نولو les mouvements. Alors واش صرا هنايا في le premier stade. Alors عرفنا باللي les cellules pharyngiennes ou bien les cellules végétatives alors دخلت دنت à l'intérieur de germes. Voilà. Donc au cours de la pénétration تاعهم les cellules subissent un changement morphogénétique
ويولوا دي سيلول اون بوتاي. دونك شي حاجه الاولى واش شفنا، دونك هذه سي لومبولي. لومبولي دونك دخلوا لي سيلول ولاو دي سيلول اون بوتاي، هادوما تاع alors donc voilà قلنا بلي لي سيلول دو بول فيجيتاتيف يدخلوا هاد لو موفمون نقولوا له امبولي. اي اوسي كاين كونفرجونس دونك يدناو او ميم طون، دونك يدناو او ميم طون، هادي سي لا كونفرجونس. alors في لو بروميير ستاد كاين لو موفمون دومبولي اي دو كونفرجونس. alors دوكا نشوفوا لي موفمون اللي صراو دوكا في لو دوزيام ستاد اللي هو لو ستاد فير ا شوفال. alors لو كان نرماركيو يعني لا ديفيرونس entre le germe au premier stade et le germe au deuxième stade اللي هو fer à cheval راح نشوفوا كاين ديفيرونس. alors شوفوا هاد لو germe مليح، دوك نعاودو من الاول. alors شوفوا هنايا لو germe au premier stade كاين كامل لي فويي راهم باينين. alors كاين le neurectoblaste, l'épiblaste, كاين تانيت le mésoblaste cordal, voilà, كاين le mésoblaste précordal, هذا اللي en rouge assuré, et كاين le mésoblaste هذا اللي بالغاز. donc كاين كيف كامل les trois feuillets يعني les trois تاع le mésoblaste, le feuillet moyen كاين كامل. et le feuillet interne كاين l'endoblaste non pharyngien اللي هو بالفار كلار، وكاين l'endoblaste pharyngien اللي بالفار فونسي. دونك كي كاين كامل لي 3 فeuillets راهم باينين، راح نشوفوا هنا لا ديفيرونس واش كاين هنا، واش كاين واش ما كاش. alors هنا كاين l'épiblaste هذا اللي بالبلو كلار، كاين le neurectoblaste، كاين le mésoblaste، كاين aussi le mésoblaste cordal هذا، كاين l'endoblaste non pharyngien. donc واش ما كاش le mésoblaste précordal et l'endoblaste pharyngien. donc هادو les deux les ما كاش. donc voilà هادوما sont disparus يعني ما كاشهم، واش صرا لهم امبولي. donc في le deuxième stade واش عندنا le mouvement d'embolie. كاين un autre mouvement كاين عفسه بيزار في هاد لو جيرم، جوغ ما راهوش كيما هذا، جوغ كلش راهو هنا هكذا لو كرواسون غري كلش او نورمال. فوالا دونك في لو دوزيام ستاد واش صرا l'endoblaste non pharyngien واش صرالو دنا، شوفوا كيفاش دنا mésoblaste automatiquement يدنا معاه. voilà donc هنا واش صرا alors les deux lèvres latérales هادوما sont amenées un territoire vers clair يعني دناو هدايا le territoire vers clair c'est l'endoblaste non pharyngien. donc هدايا le mouvement واش نقولوا له le mouvement de convergence يعني دناو les deux à la fois. donc voilà donc le deuxième stade عندنا le mouvement d'embolie et le mouvement de convergence. alors c'est un gastrula au stade fer à cheval d'un amphibien. شوفوا هنا تبان لكم خير. alors معلو هادو فهمتو لكم au début في لا فيديو الاولى في لا بارتي 1 اللي درتها لا فوا باسي. دونك ان شاء الله تكونوا فهمتوا لي موفمون من تماك. هنا راني نعاود لكم برك باش تبان لكم خير. دونك شوفوا هنايا راهم بعاد راهم بعاد. alors شوفوا هنا واش صرا دناو دونك دناو vers le مازال ما نقولولوش ان blastoporre mais les deux lèvres latérales blastoporales. voilà donc
Donc le troisième stade, c'est le stade bouchon vitelin où ça l'a fait. Alors هنا par rapport au deuxième stade, يعني le stade fer à cheval, ما صرا والو، genre ماشي ما صرا والو، mais كاين un mouvement اللي صرا اللي هو وشنو. دونك شوفوا هنايا، alors كاين كامل لي تيريتوار، دونك كاين l'ectoblast, il y a aussi l'endoblaste non pharyngien, مازالو كاين, le mésoblaste مازالو, et le mésoblaste cordal اللي راهو بالrouge, et l'épiblaste c'est le bleu clair. donc مازالهم بين 4، ما واحد ما صرالو امبولي ولا انفاجيناسيون، دونك ما دخلوش داخل لا ليفر. مي واش صرا؟ دونك شوفوا واش صرا. الوغ هنا يعني راني نهضر لكم على هذه كلش قاد، هاوليك مازالو l'épiblaste, pardon, l'ectoblaste, مازالو l'épiblaste et le mésoblaste et l'endoblaste non pharyngien, ou مازالو تانيت le mésoblaste cordal. donc مازالهم بين 4، حاجه ما تبدلت. فوالا دونك حاجه ما تبدلت. الحاجه اللي تبدلت الوحيده انه، دونك الحاجه الوحيده اللي تبدلت انه دناو، دونك فوالا ولاو circulaire pour le mésoblaste ولا circulaire, et pour تانيت l'endoblaste non pharyngien ولا كلي محصور في لو بلاستوبور. دونك هذا كي ولا circulaire قلنا نقولوا له ان بلاستوبور، دونك نقولوا له ان بلاستوبور، على بها سماوه بوشون فيتيلان، دونك يشبه البوشون. فوالا دونك ولاو circulaire. alors واش صرا؟ alors مادام دناو نقولوا له un mouvement de convergence. donc le mésoblaste avance au blastopore. voilà donc هذا le mésoblaste avance le blastopore et rapproche يعني اقترب ليه. voilà donc c'est un mouvement de convergence. هنا صرا un mouvement de convergence. alors c'est un gastrula au stade bouchon vitelin. donc هذا تمثيل برك لهاد لو ستاد، بيان لو جيرم في هاد لو ستاد. دونك هنا واش عندنا؟ alors هذا سي لو نوريكتوبلاست، وهدايا سي لو ميزوبلاست كوردال. فوالا هذا لو هنايا، هذا سي لوندوبلاست نون فارنجيان، يعني هنا لوندوبلاست نون فارنجيان، وهادوما سي ليبيبلاست، هذا اللي راهو اون بلو، وهذا سي لو ميزوبلاست اللي راهو اون روز باردون اون روز. فوالا alors كاين بزاف دي زانفورماسيون لازم نقوله لكم pour هاد لو ستاد بوشون فيتيلان. alors برك باش نعرفوا، ما حبيتش نسبق لكم الامور، حبيت نروحوا حبه حبه. alors كاين لو ستاد بوشون فيتيلان يولي اجي. دونك هدايا غاسترولا اجي واش يصرا؟ donc le blastopore, le diamètre de blastopore se réduit progressivement et forme une fente. donc يولي صغير على واش كان. فوالا نقولوا له une fente blastoporale. دوك نزيدو نشوفوا في لي شيما باش تفهموا مليح على هاد لو ستاد الاخر بوشون فيتيلان. يعني هو ماشي في الاخر كامل في الغاسترولا، مي سي لو بلوز امبورطون. ابري يصرالو شغل يولي اجي يكبر اي تو، دونك يصراو دي موفمون فيه. alors هنا واش راهم يقولوا لنا؟ هذا سي ان ريزومي يورونا كامل لي موفمون اللي يصراو في لا ليفر دورسال بلاستوبورال واش يصرا، ليفر لاترال بلاستوبورال واش يصرا،
et la lèvre ventrale blastoporale واش يصرى les trois feuillets embryonnaires. donc حنا شفناهم كامل و سي ان ريزومي باش تحبوا تحفظوه ولا باش ما تتلفلكمش من بعد في ليكزامان اي تو. دونك هنا راح نوريكم. الوغ هذا هذا سي ان ستاد اون كوش بلاستوبورال الاول اللي شفناه كامل. ابري لو ستاد فير ا شوفال هايليك وين يتكونوا لنا هادو لي لافغ لاتيرال gauche et droite. donc هدايا ستاد بوشون فيتيلان هذا نورمال شفناه. الوغ واش حبيت نقول لكم هنا تكون بول انيمال من الفوق بول فيجيتاتيف من التحت كوتي لاتيرال droite كوتي لاتيرال gauche. donc هذا كوتي لاتيرال gauche كوتي لاتيرال droit بول انيمال et بول فيجيتاتيف. donc في لو ستاد بوشون فيتيلان تتبدل. الوغ هنا كنا نشوفوا هذا سي لو دو ولي من اللور سي لو فونتر. دونك هنا تتبدل لو دو يولي من الفوق لو فونتر يولي من التحت كوتي لاتيرال دروا اي كوتي لاتيرال غوش. علاش؟ باسكو لو بول انيمال اي لو بول فيجيتاتيف. alors قلنا علاش باسكو لو بول انيمال اي لو بول فيجيتاتيف se bascule vers l'arrière. voilà donc تولي هادية. alors في عود دوكا هذا سي اون vue externe dorsale ياك. donc هذا سي لو دو لي من اللور سي لو فونتر. هنا لا تتبدل. donc لو دو يولي من الفوق لو فونتر يولي من التحت. هادي c'est la région postérieure et les من اللور c'est la région antérieure. donc voilà هذا واش يصرى في لو ستاد بوشون فيتيلان. après واش عندنا بوشون فيتيلان âgé. donc ستاد بوشون فيتيلان âgé ياك. واش يصرى هذا في لو ستاد بوشون فيتيلان âgé واش رانا نرماركيو. alors بلي لو ميزوبلاست كوردال ما ولاش كاين. donc صراتلو انفاجيناسيون لو ميزوبلاست اقترب ولا se rapproche. donc هنايا حتى لو بلاستوبور et l'endoblaste non pharyngien ولا صغير. donc le blastopore صغار par rapport كي كان من الاول au stade bouchon vitellin. donc هذا c'est un stade bouchon vitellin âgé. كي يولي gastrula à la fin يروحوا كامل هادو. donc يولوا à l'intérieur de germe ولا de gastrula. هذا c'est un gastrula âgé c'est bon. هذه c'est la fente blastoporale. donc c'est la fente blastoporale هذه. voilà donc A B vue externe dorsale, C D E vue externe postérieure. donc voilà هذه c'est une coupe sagittale تاع le germe les différents stades. le stade oncoche blastoporale واش يصرى. donc نشوفوا كلش par rapport للاخرين ما كناش نشوفوهم à l'intérieur. donc هنا ما كناش نشوفوهم à l'intérieur. في la coupe sagittale قدرنا نشوفوا كامل les feuillets donc à l'intérieur كيفاش يصراو كيفاش يدناو كيفاش يصرى لهم les mouvements. voilà donc حتى الاخر حتى وين يولي يقعد à l'extérieur ou à la face externe de germe غير le neurectoblaste et l'ectoblaste. donc هادوما يتحفظوا c'est la même chose. donc شوفوا برك هذه c'est une coupe sagittale لازم تحفظوا les couleurs تاعهم باسكو يطيحوا في les examens هكذا. donc لازم تحفظوا هادوما. voilà donc هذا واش حبيت نقول لكم عليهم. وقدت c'est la même chose. donc c'est le dos كما كنا نشوفوا من الاول une vue externe dorsale, le ventre, le pôle animal et le pôle végétatif. كيف حتى le stade bouchon vitellin باش تبدلت. alors c'est le dos هذا من الفوق le ventre région postérieure et région antérieure. تقعد هكا حتى الاخر حتى وين يولي ان gastrula âgé يوجد روحو باش يدخل في la neurulation. c'est le chapitre اللي راهو جاي ان شاء الله المره الجايه ان شاء الله. et le dernier chapitre راح نديرو في la biologie animale parce que là c'est le dernier هذا واش قرينا.
Alors voilà, هذا مكان donc هذا c'est un gastrula âgé. Voilà هنا هادوما les territoires à compléter كما قلت لكم donc يتلونوا وهم لك هادوما البيانات. فوالا لازم تحفظوهم. فوالا دونك هذه هي لا كوريكسيون تاعهم تلقاوهم كامل في البي دي اف. اذا ما عندكمش لو بي دي اف ابونيو لاباج تاعي تاع انستغرام راح تلقاو لي كور كامل تاع بيولوجي انيمال ولا سوا بيولوجي فيجيتال ولا كامل لي موديول الاخرين راح تلقاو لي ريزومي ميم تانيت و لي كور تانيت. دونك فوالا هادي اناليز دي موفمون دي تيريتوار بريزونتيف. دونك هنا واش يصرا هنا رانا نشوفوا لي 3 فeuillets لي 3 feuillets. دونك هنا ليكتوبلاست مثلا هذا سي ليكتوبلاست رانا نشوفوه فوالا شغل خاصه رانا عليه فوالا. دونك هادي نشوفوا حتى لافان ابري واش نشوفوا لوندوبلاست ولا لو فeuillet interne. شوفوا لوندوبلاست اي الاخر لو ميزوبلاست ولا فeuillet moyen. شغل كل واحد نركزوا عليه ça dépend. دونك هاوليك ميزوبلاست ou feuillet moyen. شوفوا في لو ستاد بوشون فيتيلان ستاد بوشون فيتيلان âgé et gastrula âgé حتى تولي اون كورد. دونك هذه راح نقراوها في لا نوريلاسيون عفسه بزاف امبورطونط لا بروchaine fois ان شاء الله. Voilà. Alors en conclusion, à la fin de la gastrulation, le germe devient tridermique. Alors مع الاول لو بلاستولا كان كاين كلي طبقه واحده في لو جيرم اللي فيها كامل لي فويي. ومن بعد في لا غاسترولا واش صرا الوغ شوفوا معايا ولا عندنا شغل كي صراو هادوك لي موفمون ايتو ولا عندنا 3 طبقات. الوغ الاولى هاي ليك تاع لوندوديرم ابري لو ميزوديرم ابري الاخر سي ليكتوديرم. فوالا دونك سي tridermique à la fin de la gastrulation acquiert une symétrie bilatérale donc عنده تناظر voilà s'oriente et s'étire dans le sens antéro-postérieur. donc l'orientation تاعو ما توليش une vue externe dorsale قلنا تولي une vue postérieure ولا antérieure donc antéro-postérieur. voilà. alors هنايا كيما قلنا هاي ليك لا فان تاع لا سيغمونطاسيون واش كان بلاستولا مونوديرميك après la fin de la gastrulation gastrula tridermique. voilà donc le dos هذا c'est le dos le ventre région postérieure région antérieure. alors برك باش نفهمكم حاجه وتبان لكم مليح شغل كيفاش تبدلت هذه من بول انيمال تقولوا حتى ولات لو دو. دونك حاجه الاولى يعني في لا غاسترولاسيون كيفاش كان هذا سي لو بول انيمال هذا سي لو بول فيجيتاتيف كوتي لاترال droit كوتي لاترال gauche. هذا سي لو دو ولي مرلور وشنو سي لو فونتر. الو تقوشي شوفوا هكذا دونك هذا لو دو طلع ولا من الفوق فوالا هذا سي لو دو. دونك هذا اللي رانا نشوفه هنا شغل هذا هو ولا لو دو ومن تحت لو فونتر. دونك هذا اللي من اللور تجبد فهمتوني فوالا. دونك كلي هذا لو بول فيجيتاتيف هو هذا و لو بول انيمال ولا من اللور. دونك لو بول فيجيتاتيف et le pôle animal تباسكولاو يعني دلنا دونك vers l'arrière. voilà donc دلنا هذا سي لو بول فيجيتاتيف وهذا اللي من اللور سي لو بول انيمال. مي ما نقولوا لهمش هكذا نو ما نقولوا لهمش هكا. دونك لو بول فيجيتاتيف واش ولا ريجيون بوستيريور هذه سي لا ريجيون بوستيريور et le pôle animal واش ولا ريجيون antérieure. voilà دونك باش ما تتلفلكمش فهمتكم كيفاش صرات هذه. alors le pôle animal ولا ريجيون antérieure le pôle végétatif ولا ريجيون postérieure. هذا لو دو طلع ولا هنا الفوق هاوليك سي لو دو et le ventre هاوليك
Donc هذا اللي كان من اللور le ventre. هاوليك c'est le ventre. Voilà. Donc côté latéral droit, côté latéral gauche, comme toujours, la région postérieure et la région antérieure. Donc là c'est bon, c'est clair. Pour هذه كيفاش صارت. نعاودو نقولو la conclusion. Donc نعاودو نقولو la conclusion. أكير non ما حبسناش هنا. Alors وين حبسنا؟ Oui, هنايا. Alors gastrula recouverte par un feuillet externe de l'ectoderme. Donc le gastrula à la fin يولي. Alors يولي recouvert par un feuillet externe. يعني هذا هو. Donc le feuillet externe على برا l'ectoderme. Donc l'épiblaste et le neurectoblaste. Donc شفناها c'est bon. L'endoderme est ventral. Donc علاش ventral parce que راهو بزاف le ventre هاوليك l'endoderme à l'intérieur راهو بزاف من جهة le ventre prolongé vers le dos يعني prolongé vers le dos prolongé هاوليك par quoi par deux lames latérales. Donc هادو نسموهم les lames هادو كلي des lames latérales من deux côtés. Le mésoderme s'est placé en position moyenne. Donc le mésoderme راهو en position moyenne. هاوليك علاش moyenne راهو entre l'ectoderme et l'endoderme. Donc c'est une position هادي c'est une position quoi moyenne. Voilà donc هذا واش لازم نعرفو en conclusion. Après c'est bon هادي وريتها لكم. Fin de gastrulation. La gastrula a basculé يعني et s'est placé le ventre lourd vers le bas. Donc le ventre راهو من التحت parce que هو ثقيل. Le pôle animal étant devenu la partie antérieure qui m'a fait comme le pôle animal et le pôle végétatif devenu partie postérieure. Donc voilà هذا ما كان pour le cours تاع la gastrulation. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. ان شاء الله يكون سهلت لكم شويه فيه يعني هو شويه يعني ماشي صعيب بزاف مي صافا دونك الحمد لله يا ربي قدرت نكمل لكم لو كور. اي عفسه ولا عندكم دي كيسيون سقسوني في لي كومونتير وما تنساوش تابونيو لا شين يوتيوب اي لا باج انستغرام باش تلقاو لي كور فيها و بون كوراج. ميرسي.